Je poursuis mon vol autour de la presqu'île de Conleau. Je suis toujours à Vannes, dans le golfe du Morbihan, en Bretagne. Donc je poursuis le vol vers la presqu'île de Conleau et je poursuivrai cet envol vers la rivière du Vincin. Je vous amène avec moi. 1, 2, 3, on s'envole. Grandiose cette presqu'île de Conleau. Et puis cette rivière du Vincin, interminable, l'évasion. Je vais tout de même recharger mes batteries pour préparer un nouveau vol.